George Ratcliffe, William, Callum Sainty. Declan Poole sydd ar draws. Y bel rwan yn disgyn i Ian Owen. Wilmot. Marcus yn dweud yr ediad tu allan i Michael George. Cyflawn Greisio fyma. Greisio di mewn gan Margetson. Ac dyna chi. Gôl y fanna gan Ian Owen. Heibio i Kit Margetson. Yn erbyn llif y chwarae rwsyd. Mae'r Barri wedi mynd ar y blaen. Ian Owen yn sgorio i chweched gol o am y tymor. Hughes a West sefyll drosti. Rhys Hughes sydd i chymryd i chwipio i tuag at y postyn pella am arbediad gan George Ratcliffe. Wel mi ddoth yr ergyd i mewn gan Dan Roberts, doedd o'n bell allan. Ond mi nath George Ratcliffe wneud y hyn y fawr. Ac arbediad da gan Ratcliffe yn erbyn i cyn clwb. Nash, mynd i hun, heibio i Sainty. Ian Owen sydd dod yn ôl efo fo. Bale yn cyrraedd Declan Poole. Declan Poole ar Bale ar draws. A Redshaw a'i ergyd yn fflachio heibio'r postyn. Wel, Freddie Redshaw wedi arwyddo yn y dyddiad dwytha yma o Stockport Town. Cyfla cynnar y fanna iddo fo i greu argraff. Ond heibio'r postyn nath i. Wilmot. Dan Roberts. Bale yn taro yn erbyn Ian Owen. Wilmot, pas hyfryd gan o fo. Michael George, cyfle fyma. Michael George! Ond llusgo'r ergyd heibio'r postyn. O pas hyfryd y fanna yn canfod Michael George. Michael George mewn dipyn o le. Ond yr ergyd, yr ochr anghywir y postyn. Cyfle unaidd y fanna i'r Barri Dyfflin Mantais. Dan Roberts. Hughes. West yn troi. Heibio i Barton. West mynd i hun ar ei droed chwith. O, dyna chi gol! Callum West. Fel roced i gornel ucherwyd. Nath o creu'r cyfle iddo fo hun. Ac mae Connah wedi bod angen rhywbeth arbennig pnawn yma i sgorio. A dyna maen nhw wedi cael gan Callum West. Efo chydig dros chwarter awr i chwarae. Connah yn union i'r sgôr. Roberts, sgipo'r bel allan i Zeli Ismail. Ismail, Oli Hulbertson i wynebu fo, Ismail. Troi un ffordd a'r llall. Cael y croesiad i mewn, tuag at y postyn pella. Bel yn cael ei chlirio, tuag at Callum Bradley. Efo'r ergyd a gwaith da gan George Ratcliffe yn y gôl. Wel, 2 funud ers dod yn gyfartal. Cyfle yn fanna i Connah mynd ar y blaen. Ond gwaith da yn y gôl fanna eto gan George Ratcliffe. Y bel ar draws gan Hughes. Yn cael ei chlirio gan Richards. Yn ôl i Hughes mae'n dod. Cyfle yn croesiad arall. Y bel yn dod i mewn tuag at y postyn agosa. Noah Edwards. Cyfle yn ergyd gan Noah Edwards. A mae Noah Edwards wedi rhoi Connah ar y blaen. Wel, ers sydd yn ysgorio, mae Connah wedi bod yn cynyddu'r pwysau. Ac mae Noah Edwards wedi rhoi nhw ar y blaen. Ac ai dyna'r gôl sydd yn cael bwlch ar brig y tabl i 1 pwynt. Ratcliffe yn mynd yn hir. Nash yn clirio. Bale rwan yn disgyn i Callum West. Rhys Hughes a Redshaw sydd yn efo fo. Mynd at Rhys Hughes, mae o'r ergyd gan Rhys Hughes, ond arbediad da fanna gan George Ratcliffe. Wel, da ni yn mynd i mewn i'r amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Ac oedd hwnna'n gyfle fanna i Rhys Hughes. Wneud yn siŵr o'r 3 pwynt. Barton dwy'n y bel. Ond gormod y grysa coch oedd yna. Connah a dennill meddiant yr ergyd gan Rhys Hughes. Y gôl gan Rhys Hughes. A sawl gwaith, da ni wedi gweld o'n neud hynna y tymor yma. Connah a dennill meddiant. Rhys Hughes ar ymyl y cwrt.
crymanu'r bel i Connah ucha rwyd. A mae'r 3 pwynt yn saff. Y Cay Connah tair, y Barri 1.